Pamiarsa, kantos mangkin daging bawi prasida kaajeng, yening kaolah becik, malarapan setata nyaga karesikan kandang, majanten daging bawi sida katambakin ring sajeroning panglimbakang pinyungkan wiadin virus. Akéhnyané pikobet bawi sané nadak mati ring Bali sané katarka keni African Swine Fever utawi ASF ngawinang krama tan purun ngajeng daging bawi. Nanging sujatinnyané daging bawi prasida kaajeng yéning kaolah becik. Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Bali Ida Bagus Wisnu Ardana maosang, nénten wénten penularan pinyungkan bawi ka angga manusa, yéning sampun kaolah becik, inggih punika masak daging bawi kantos lebeng sadurung kaajeng. Tiosan punika nyanggra rahinan Galungan, pangarga daging bawi kaaptiang degdeg. Krama taler kaaptiang nénten osah. Ring kawéntenan kandang bawi duén krama mangda ngamargiang disterilisasi, mangda bawi krama séhat. Daging babi aman dikonsumsi. Ini tujuannya kan untuk memberikan edukasi kepada masyarakat, untuk meyakinkan masyarakat. Oleh karena ada sebagian masyarakat yang menganggap dengan merebaknya penyakit babi, ini akan bisa menular kepada manusia. Nah, hari ini kita buktikan bahwa penyakit babi ini tidak bersifat zoonosis, artinya tidak menular ke manusia. Jadi kita makan, harapannya ya, supaya masyarakat tidak ragu lagi. Apalagi sekarang kan menjelang Galungan, takutnya nanti tidak ada yang makan babi, daging babinya menjadi murah, kan kasihan. Yéning ternak bawi nganggén limbah réstoran antuk amah-amahan ternak, sapatutnyané mangda karebus kantos madidih. Parindikan punika sida nambakin sakancan bakteri wiadin kuman sané tiosan. Desak Aryani, Bali.